Hola, hoy leeremos un ramillete de este poemario titulado Pajarulí, poemas para seguir andando. Está recopilado por José María Plaza y cuenta con las ilustraciones de Noemí Villamusa y fue publicado por Gaviota Junior. Leeremos unos cuantos y el primero se titula El Canario. Dicen que el canario se tragó una flauta, dicen que por eso, cuando llora, canta. Dios lo hizo de oro sus alas, de oro sus trinos, de oro su garganta. Dicen que el canario se tragó una flauta, dicen que por eso, canta, canta y canta. Esto fue escrito por Carlos Varilla. Pero hay mucho más, autores conocidos y fragmentos, como este de Calderón de la Barca. Cuentan de un sabio que un día tan pobre y mísero estaba que solo se sustentaba de unas hierbas que cogía. ¿Habrá otro?, entre sí decía, ¿más pobre y triste que yo? Y cuando el rostro volvió, halló la respuesta, viendo que otro sabio iba cogiendo las hojas que él arrojó. Y por último, ¿podría ser este? No, aquí hay otro más. Por aquí, este. Ante el río, de Concha Lagos. Todo lo que arrastra el río bajo su aparente paz, ramas, hojas, yo, entre juncos, en la orilla, viendo las ramas pasar, viendo pasar lo que pasa, lo que nunca volverá, lo que la corriente arrastra, ignorando su final. Yo, entre juncos, en la orilla, viendo las hojas bogar, mirando el agua del río, agua que no volverá, mirando ramas y hojas que ignoran a dónde van, ya casi sin ver las cosas de tan atento mirar. Tiro una piedra en el agua para sorprender su paz. Las ondas se pierden ondas y el agua vuelve a soñar. Todo lo que arrastra el río, lo que ignora su final. Ramas, hojas. Yo, por la orilla de juncos, sin saber ya qué pensar, viendo pasar a las hojas, viendo la vida pasar. ¿Y estos? Son los poemas que alberga Pajarulí, poemas para seguir andando, y seguiremos andando entre la poesía.